Sanibonani molweni, ndiyanamkela kweSSTV ngesiXhosa. Guys, ezibuhlungu ke azipheli. Kukhona istatement esikhutshiweyo ke ngugogo Sikhotheni ke bethunana esithi ke umntana wabo uMonde Junior Shange obesesibhedlele ixesha elininzi ubomi bakhe nje bonke beliphila esesibhedlele, uswelekile ke phezolo Monday ngomhla ka-2 kaSeptemba ngo-3 o'clock. Oko ke ebengumntana ohlala esibhedlele ubomi bakhe nje. So wayesichazele ke kwi-podcast yakhe ke into yoba ungumntana ophila ezalwe ngoluphi uhlobo. So a week later, they came and they said, your son has a problem. We are about to operate him. And we're like, what's the problem? They said he has a throat. So after the throat, there's a tube from the throat which joins to the stomach. So our son's tube was this short. It just stops here. So when you feed him through the mouth, the food goes through his lungs. So ke bebephila lo mpilo yohlala bemenseya esibhedlele oko and ke bephila ke uBoy ngokutya go-pipe njengoba simbona. So ibimpilo yakhe yonke leyo. So ke besinalo ke ithemba lokuthi bethunana ngoba simane simbona xa bemdlalisa kumnandi esesibhedlele ba hayi noko uzode mhlawumbe ngenye imini abe right. Kodwa ke kufike ixesha lokuba ahambe emhlabeni ayophumla ngoba sizobe sisithi mhlawumbe uThixo umphumzile ngoba ke noba abazali bona bebenalo ithemba nathi sinalo ithemba sithi uzosinda. Sithi ke ifamily yakwaShange mayithuthuzeleke akuhlanga lungehliyo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.